ciao ragazzi allora la vita come da tutto bene volevo assoluti una cosa che maratona è troppo forte mangi i bottoni va uno due tre poi c'era pure il softlaren troppo bella ce la farà che troppo svelta ci stanno c'era pure perché domani quando vado al coleseo quando ci stanno tutti o c'era viscelo san pietro a me mi piace perché vado la a divertirmi capito poi ti volevo assoluti oh io devo andare via ero perso linea pelle mamma mia linea pelle fine fashion footwear for her and him